Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee nɛ ruacni Kuɔth dee nɛ kɛ nyuak kɛɛl. Ɛn ruac ɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban rɔ̱dan ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lat kä Matthew, cio̱k 6, bäth in dhiecdiɛn. Cɛ lar nɛnɛ ŋi̱i̱c Yecu kɛ kui̱ palä. Ca nyɔk gɔ̱a̱r bä kä Luk cio̱k 11 bäth ɛ 19, dee 2 ka̱n thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ ŋi̱i̱c Yecu kɛ kui̱ palä ca lat i̱di? Cɛ lar nɛnɛ, kä mi palɛ cuarɛ bi ce̱tkɛ ji̱ mɛɛda kɛ ɣöö kɛn nhɔakɛ cuɔ̱ŋ kɛnɛ pal guäthni palɛ ji̱ Juudh kɛnɛ rom duɔ̱pni kɛ ɣöö dee kɛ nɛn ɛ naath. Ɛ puc ɛn lar jɛ yɛ, kɛn cikɛ muckiɛn jek. Kä ji̱n mi pal wä dueelu, gäk thokdɛ kä pal guur ni kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä guur in nɛn tɛ̱̈ɛ̱̈du bɛ ji̱ moc, moc. Ɛ mi ca lar ni mɛ. Wa ji̱n wä dueelu, pal Kuoth. Kuoth dan ŋäc tɛ̱̈ɛ̱̈ni puɔ̱nydɛ, jɛn bɛ ji̱ moc kɛ muc. Kä bäth 7 guɔmɛ, kä mi palɛ cuarɛ rieet ti ŋuan nyio̱o̱k lɔrä ce̱tkɛ min la̱tkɛ kɛ ɛ jur. Kɛ ɣöö carkɛ jɛ i̱ ba kɛ liŋ kɛ kui̱ rienikiɛn ti ŋuan. Cuarɛ bi ce̱tkɛ kɛ kɛ ɣöö guurun ŋäcɛ min go̱o̱rɛ. Ɛ ka̱nɛ jɛn ni thiec. Guurun ti nhial kɛ ɣöö ŋäcɛ mi naan in go̱o̱rɛ ɛ jɛn ni yɛn cuarɛ rieet cuarɛ kɛ nyio̱o̱k ce̱tkɛ min la̱tkɛ ɛ jur. Ɛn ɣöö to̱ la kɛn a pal kɛ nyio̱o̱k kɛ rieet kɛ ɣöö la kɛn gui̱ny ɣöö ɛn ɣöö mi nyio̱o̱k rieet dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ ji̱ kulɛ liŋ. Cɛ kuäär ni Kuoth cɛ jɛ lar ciɛ jɛn. Wa cuarɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cuarɛ jɛ lät. Cɛ kɔn kulɛ ka̱m pal mi dee na pal kɛ jɛ nɛ. Cɛ wee nɛnɛ. Kä jɛn cio̱k kä 6 bäth 9diɛn cɛ lar nɛ. Kä palɛ inɛ. Gua̱a̱ra in te nhial, a ciötdu luɔ̱thkɛ, a kuääri bëë, a ruacni ku latkɛ piny ce̱tkɛ mi latkɛ kɛ nhial. Käm ni kɔ mi̱ethda ɛn cäŋ a walɛ, mi la cam kɔ ciaŋ. Kä päli kɔ dueer kɔ ce̱tkɛ min palkɛ nɛy tin latkɛ kɔ jiäk. Cukɛ bo̱th gua̱th mi bakɛ ɣɔam thi̱n, kä kɛn kɔ jiääk, kɛ ɣöö ɛ ruacdu, ɛ lua̱ŋdu, amäni puɔ̱nydu, kɛ kɛn do̱raari inɔnɔ. Kɛ riet ti, kɛ riet ti ca lat ɛ kuɛn ɛ Kuoth rɛy Baibol ɛ kä Matthew. Ɛn ɣöö ji̱n mi pali wä dueelu. Kä ji̱n bä mi pali, cu riet cukɛ nyio̱o̱k. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, jɛn gua̱a̱thdan bi ruacdan bä thuɔ̱k thi̱n. Mi ji̱ ram mi kui̱cɛ ɛn channel ɛmɛ, mi cɔal i̱ Palnɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö bi subscribe, kiɛ bi ruacdan go̱ri deri lat, bi cu gɔ̱a̱r piny wanɛ mɔ. Bi kuɛn ɛ Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ, bɛ yɛ bo̱th. Kä ŋäthɛ ni ciaŋ ɛnɛ, kuɛn ɛ Kuoth tëë kɛɛl kɛ naath diaal kɔn ɛ ca rɔ wec kɛ jiäk. Tin ca jiäk ca kɛ päl kä ca la̱th ni Kuoth nhiam rɛy dumnikiɛn diaal. Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɛn ɣöö to̱ bi kuɛn ɛ Kuoth bi jɛ lätdi kä wee rɔɔdu kä jiäk. Tin kɔn ti la̱t kɛ naath ɛ jiäk kä kɛ. Ɛn mi ca lar wee rɔ kä jiäk ɛ ɣöö ji̱n bi ciaŋ mi dee radädiɛn dee lɔcdɛ derɛ jiɛth kɛ ji̱ bi jɛ päl. Bi la̱th ni ciaŋ mi gɔaa mi dee radädiɛn dee lɔcdɛ tɛɛth kɛ jɛ bi jɛ la lät. Ɛ kuɛn ɛ Kuoth puɔth ji̱ rɛy lätniku tin ti thi̱n. Rɛy cieŋdu, rɛy dhuaaru. Amäni ji̱ thiekdu diaal ti ɛn kɛɛl bi kuɛn ɛ Kuoth kɛ puɔth kɛ ŋa̱th ɛn da̱a̱n tekɛ ji̱. Ca lar raan Kuɔth bɛ tekɛ dhieel, bɛ ciaŋ jiääk, bɛ ji̱ rut. Kä wa jɛn cɛ mi jiääk cɛ mi go̱r bɛ lat, bɛ mi jiääk bɛ jɛ nyier. Yɛn nyier ɛ jiääk kä nhɔak ɛ gɔy. Nyier kɛ jiääk ɛ wuɔcdu kärɔ̱ kä mi jiääk kä ci mi jiääk ci bi nhɔk. Mi la raan mi jiääk bi rɔ woc ɛ määth bi rɔɔdu li̱i̱ bi ɛ ba̱ny piny ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ Kuoth ɛn a kɛɛl kɛ yɛ amäni guut wa. Ŋa̱thɛ jɛ nɔnɔ, amäni bi kuɛn ɛ Kuoth bɛ ben, bɛ kɔn diaal, bɛ kɔn bi naŋ kɛɛl. Kɛ cäŋ benädɛ rɛy pua̱ri, gua̱th ca lat ɛ ɣöö to̱ bɛ ko̱r rum kɛ jɛ rɛy jɔam. Ɛ Kuoth puɔth yɛ, yɛn naath diaal liɛŋɛ nɛmɛ, bia tekɛ mal. Palnɛ ni ciaŋ ciaŋ.